Nang lande haibasi karina proof oigadorige. Yare he nangsu ngarang da police oikida ngairi kangyeti kalli. Ase nangna nungsi haifau yadaba nupasibu adumba bu tawromgadro. Nupani dana thajaningai karibu leirige. Adudi aina lale shiro. Lai mangna ibu lale herso idi yaba ngamoy. Yare khange nang. Aina sempi din to natro. Ha, nang kyam pamge? Nang kya pamge ba? Nangna jingnaba mi di leibra. Songe hero. Malem. Chak loire. Chak charase. Ai chak charoi. Imungsida nang leiba makai. Ai imungsida sak marum da saroi. Ai khang mangam dre ai bo hatu piro ai bo hatu Yamba sige khaladine tu ekta ting thupiu ai adum thokol tawjarake ai na sigradi lalai bidu mathanda hinghoroidra mi mayum pala laigradubu som ningjang lai yamba je aikoina mabu farubudo Albert ki mayam da pibo in thokrani adudani ai na chaise lai sari ngai dana Albert na koiba lawbuna mayamna lawba Yamana chai chom chaba ai nang moina selakani ai sidringai dane nang han tatkani moi masibanaw do nungai na palan bayaro makhoi gi history khangi se only ai khaktani as history khanga kai dok dunyo da lowbana mina lowgraga ai apang laba history yaudana present future leibe yaroine future ki plan to bhai se Hojik presently direct to hogadan lalai bidu marai bakti phai hai masi manau ani gi thogal pulap heta phang Yambana laptak na sum leijaba hey na Thibongna ai gi charaga wana Migi Ngangba pura kushaladi chappaga swaida khappaga long leini do as yare de yamba masak ujuga Pakhang ni sabi oibagi jumna khangnaba nusinaba oiramadi phadoba noigi henjanaba sidani Photo do ekhoini na kaw khiba leiti. Ite ma ekhoini gi marakta adugum mari do amata thong gi leiti. Kana gumne edit tobune. aduna nangna haibani dana nang lande haibasi karina proof oigadorige. Yare he nangsu ngarang da police oikida ngairi kangyeti kalli. Ase nangna nungsi haifau yadaba nupasibu adumba bu tawromgadro. Nupani dana thajaningai karibu leirige. Adudi aina lale shiro. Lai mangna ibu lale herso idi yaba ngamoy. Yare khange nang. Aina sempi din to natro. Ha, nang kyam pamge? Nang kya pamge ba? Nangna jingnaba mi di leibra. Songe hero. Nangonda hara kawduno. Yare chale. Albert ngai khuo as nangsu hen mali he ibema